Lapen ako kangtui dolang, Dorsing Ingti BJP pen. Lapen Joysing Ingti BJP pen. Lenason Teron BJP pen. Katarson Ingti BJP pen. Jenison Rongpi BJP pen. Samson Ingti ASDC pen. Lapen Jinong Ingti NDF pen. Upper PS pen lo. Lasi pini alangtum mele putila ya. Pini kevang atum anta me ning oi-edet pen pon, ning oi-edetji aphansi chiningri lo. Samson Rongpi alangli sitame vangpo lapu aphrang. APHLC long live! Long live! Long live! APHLC long live! Long live! Long live! CEM Saidu long live! Long live! Long live! CEM Saidu long live! Long live! Long live! J I Kathar long live! Long live! Long live! J I Kathar long live! Long live! Long live! Sarkir Rongphar long live! Long live! Long live! Sarkir Rongphar long live! Long live! Long live! Rajesh Tisso long live! Long live! Long live! Rajesh Tisso long live! Long live! Long live! Bikram Hanse long live! Long live! Long live! Bikram Hanse long live! Long live! Long live! CEM Saidu long live! Long live! Long live! CEM Saidu long live! Long live! Long live! J I Kathar long live! Long live! Long live! J I Kathar long live! Long live! Long live! Rongphar long live! Long live! Long live! Rongphar long live! Long live! Long live! Hato Timpo long live! Long live! Long live! Hato Timpo long live! Long live! Long live! Chodan Ingti long live! Long live! Long live! Chodan Ingti long live! Long live! Long live! APHLC long live! Long live! Long live! APHLC long live! Long live! Long live! J I Kathar long live! Long live! Long live! Lasi neli labangso pini apor nanglitum athengno APHLC along kachelangdun nangkok ma, kachepokdun nangkok ma. Labangso athe neli, nelitum penang an kedamtang aningkan abang ke MAC bang pekeli ke hur abang ke nelitum kachesong lake, nelitum methang adim aphan kachelang pu amatsi independent along si dolo. Seta me labangso independent ke nelitum ke la vote kechok arni pen amatsi ladak kepaklodun chok amatsi jutoklo. Lapen adunthu abang ke labangso vote an ke aphi ke me cho-etlo. Me cho-et pen amatsi amepun ke ladak along ke nangcheleledetlo. Lapen apotsi neli ning chiduklo, neli APHLC aphan kacherapji aphan neli hanglo. Lapen ajok neliphan BJP atum neliphan nepailo. Nelitum aphan nenamji aphansi bor-ilo. Sitame nelitum aphan phongni phongthom nanghanglo. Sitame neli deng ingtung kedetlo. Nelitum Lower along ke nelitum APHLC jujokdetlo, abibetlo. Karjap dongnon, ilitum Karbi Anglong apirthe along ke, ilitum khei reng nangji, khei apharman pu nangkachesongpi abang ke, ilitum APHLC henlo. Lapen ajoksi neli tame arjap thepsi dokoklo, neli tangka aphi pindedetlo. Lasi neli ning chemathasi neli kedo-an neli ri sangho atum pen nelitum chingvai sar si. Pini neli ning kehang jongjong pen kali, nelitum chingvai sar pensi nelitum ladak kevang labangso platform along. Lasi neli APHLC lake politics kali, neli pudamji kadokave aphan kethan thuji abang ke. APHLC lake isi a-movement, isi akachesong. Jo labang helo neli, lasi kachesong along, khei aphan kachesong alongsi kacherapdun nangji. Ilitum akhei ke khei so apotsi, khei kachesong alongsi neli ta kachesongdun kangtung. Tangka alongle ilitum kachesongdun nangji kali. Tangka along ke ilitum kachuri kechor alam pen helo ilitum tangka do. Ilitum kachesong nangji ke ilitum Hemprek apharman. Ilitum a-Sixth Schedule aron ateng pen itum kam keklem helo, lahelo nelitum aning kehang ta. Lapusi nelitum Lower a-PS along tame nelitum chingvai pensi nelitum pini penang an a-BJP lapen penang atum abangke nelitum independent pen lapen kaprek kaprek ASDC a-president atum pen kadokave nelitum APHLC along kachepa-okdun, nelitum nangkok abangke nelitum khei apharman aphan kachesongji aphansi pini pen kengkam kachejordunlo. Lamlap neli lamthe lam aphansi neli ingtontoklo. Khei kachesong achethe piding nang lapen APHLC kachesong la-ansi pangtang nang. La-ansi ingtontoklo.